Үтүө бырааһынньыктааҕы киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит эһиги Саха национальнай көдөрөһүннэрэ компания телевидениетыгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфирга Үрдэл национальнай музыкальнай биэриини көрөҕүт эһигинниин эфиргэ ыытааччы Гея Буртахова бииргэ буолуоҕум. Бүгүн күндү доҕоттор, ийэлэр күннэрэ, онон билигин биһигини көрө олорор, истэ олорор ийэлэрбитин, амарах ийэлэрбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна куруук биһиэхэ кыһалларгытыгар, өрүү аттыбытыгар бааргытыгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Сеп уонуттан үрдэл биэрэни саҕалыыр эйэп буоллахха эһиги дьэ өрөбүлгүт бүгүн номнуо төрдүс өрөбүлгүтүн көрөҕүт. Онуоха дьэ бүгүн биһиги эмиэ түөт ырыаны билиһиннэриэхпит. Эрдэ сүрбэ түөт Хүрбэ түөт ырыаны барытын көрүөхпүт, ол кэнниттэн көрөөччү биһирэбилигэр анаан куоластааһын буолуоҕа. Телеграм нөҥүө билигин буоллаҕына араас ити ситимнэргэ куоластааһын буола турара ити һымыйа диэн этиэхпин баҕарабын. Сорох-сорохтор наһаа манна ырыаһыттар долгуйан эрийэллэр. Оо, ити куоластааһын буола турар эбит диэн. Һуох, билигин туох да куоластааһына буолбат. Бастаан сүүрбэ түөт ырыаны эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Сөп. Уоннаттан күндү доҕоттор бу кэнсиэрт хаһан буоларый диэн наһаа элбэхтэ дьон ыйыталаһар эбит. Кэнсиэрт тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар. Өрүү хас сыл аайы маннык буолар. Ол тугуттан эмиэ ханна даҕаны уларыйбат уонна тэйбэт. Сөп. Бары долгуйан аҕай олороҕут. Дьэ бүгүн ханнык ырыалар киирбиттэрэ буолуой диэн кэтэһэр буолуохтааххыт. Онон билигин мин тылы биир идэлээхпэр Максим Березиҥҥэ биэрэбин. Дьэ кини кимиэхэ туттарар эбитий бастакы ыҥырыы суругун? Театр эстрада кэллибит эмиэ, онон таайбыт буолуохтааххыт. Дьэ бу сылга наһаа үчүгэй концерт оҥорбут эстрада биир чаҕылхай куолаһа Санита Ай репетициялыыр киирэн кэлбит. Привет, Трин! Ой, привет! Хайа, репетиция оҕото буола турда. Хэрэйдим. Үрдэл да? Тугу хэрэйдин? Үрдэл да? Үрдэл! Үрдэл сахарытын бастыҥ бириэмэтигэр киирбиккинэн эҕэрдэй! Спасибо! Арыйан көр. Онтон бөрөбүлгэ биригэ 4 января. Тохсунньу төрдүс күнүгэр. Улаат уже киирдим, что ли, финалга? Ага. Ой, наачыгайти! Үрдэл саха бастыҥ ырыатын бириэмэтигэр киирбиккинэн эҕэрдэ. Аа, махтал! Эҕэрдэлиибит. Аха. Махтал. Шөдүк бэлэмнэн. Долгуйдум аҕай. Уонна өрөбүлгэ эфиргэ көрсөхпүт. Көрсөн! Махтал! Дьэ ити курдук эстрада театрыгар биирдэ баар буола түстэ Максим. Онуоха ыҥырыы суругун ким туппутун көрдүгүт. Эһигин нигитигэр биһиги мааны студиябытыгар Санита Ай! Санита Ай үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Бэм оҕотоҕун олороммун эйиэхэ дьэ Санитаҕа таһынабын. Санита дьэ ханнык ырыата киирдэ диэн истээччилэр уонна көрөөччүлэр интириэһиргиир буолуохтааххыт. Мин эмиэ диэн ааттаах ырыам Инна Донская Даяна тыллара. Кини ааспыт биэриигэ бэйэтэ манна кэлэн ыалдьыттаабыта. Любовь Зыкова аранжировката, Добун студия устуута уонна оҥоруута. Дьэ, Санита, төһө үөрдүҥ? Бу ырыабынан үрдэлгэ киириэм дии санаабытыҥ дуһуктуҥ? То биллэн турар, хас биирдии ырыаһыт үрдэлгэ киирэр баҕа санаалаах. Мин даҕаны ураты ботахпын, наһаа баҕарбытым. Онно ото буруобунан киирэхпин ордук баҕарбытым чиэһинэттэххэ. Кэтэспитим диэх хаһыптын кистээбэк эттэххэ. Тоҕо чуолаан буруйаҕынан айар киэһэҕин оҥорбутуҥ дьонно хаҥар ырыаларыҥ элбэхтэр дии. Аха, отон бу ырыа мин айар киэһэбэр хаамай сүрүн ырыам этэ. Анаан минээн бу киэһэбэр анаан суруллубут ырыа. Сеп дьоттон уһуну киэҥи кэтэһэ барбакка билигин иккис ырыабытын истиэхпит дьэ ким толорор эбити онон тылы биһиги Максимҥа биэрэбит. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ бэккэ билэр эдэр ырыаһыккыт Иван Лаврентьев киирдэ Үрдэлгэ. Онон бу үлэтигэр кэлбитин, эбиэттэн кэлбитин тутан ыллыбыт. Здорово, Иван. Здорово, Максим. Хайа? Эйигин эҕэрдэлиибит. Үрдэл 2000 хүрбэтиэт саха бастыҥ бириэмийэтин гэр киирбиккинэн, оннуттан ытын Ура! Ытык дойдум диэн киирбитинэн эҕэрдэй! Махтал улахан! Тыл устатыттан испэр эрэнэ долгуйа күүппүтүм эрэл кыыма баар этэ иһин биир. Оннуттан бу Максим Березин илэ бэйэтинэн бу ыҥырыы хуругу кэлэн туттарбытыгар үрдээн диэн үөрэбин уонна долгуйабын. Чаас ситиһилэри уоннаттан үчүгдүк бэлэмнэниэҥ, уонна өрөбүлгэ кэллиэҥ диэн эрэнэбит. Оннук көрсүөхпүт. Максимҥа махтанабын, оннуттан билигин эһиги барытаайбыт курт курдук иккис ырыаһыппытын ыҥырабыт Иван Лаврентьевы, баһаалыста, Иван Лаврентьев биһиги студиябытыгар киирэр. Иваны үөрэ-көтө көрсүбүт хайытын Иваммыт буллаҕына ханна үлэлиирин таҥастаах турар диэтилэр, хэптэ формалаах турар диэтилэр. Ханна үлэлиигин Иван? Суд пристав Хахахеринааҕы управлениетыгар инспекторынан үлэлиибин. Ырыа эйгэтин кытта олох атын эбитти. Аха, но хим биир ханна да буолларбын, туда гыннарбын, ырыабын рутуркаттан оҕор дэхпиттэн ижэ дьон. Чөйләҕэр ыллаталлар аҕай буолаа. Түлэбэр даллыбын, түлэбэр даллыбын аха. Аха, сеп. Онтон бу ырыа туһунан ханнык ырыата киирдэ диэн биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит интириэһиргиир буоллаххытына, дойду туһунан өссө биир наһаа үчүгэй ырыа айыллан үрдэлгэ киирдэ. Ытык дойдум диэн ааттаах Дьулустаан Толстяков тыллара, Николай Уваров мелодията, Владислав Петров аранжировката, пансаж устуута уонна оҥоруута. Дьэ, билигин күндү доҕоттор, аны үһүс ырыаны эһиэхэ билиһиннэрэбин. Дьэ, Максим Березин бу сырыыга кимиэхэ тиийэр эбитий? Дьэрэ, ол курдук Аленаны кытта дуэттаабыт биир эмэ күүстээх куолас. Алена ID! Ой, здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте, Максим! Эйигин эҕэрдэлиибит! Үрдэлгэ киирбиккитинэн! Ой, нашите! Кэтэспити быраатта, инна чээнэ тахын. Ой, нашите бу. Арычча киинэ соҕоттугут Арыйан көр. Вау! Манна лиргин билэбит кэллибит. Вау! Наче маннык аҕалан тоҕо. Өрөбүлгэ кэтэһэбит. 4 января театрга көрсөр полхоттяча. Обязательно. Спасибо. Бир номинант турар. Спасибо большое. Спасибо большое. Икки кэрэчээн кыргыттарга Максим дьэ ыҥырыы суругу туттарда, онон үөрэ-көтө күндү доҕоттор бу студиябытыгар көрсүөххэйиҥ Айса уонна Алена Айди! Баһаалыста киирэн кыргыттар киирэн олороргутугар, наһаа кэрэчээн кыргыттар биһиги манна студиябытыгар киирэн кэлбиттэригэр үөрдүбүт. Дьэ, ырыа туһунан кэпсиир буоллахха, Альберт Третьяков куйаар уола тыллара, мелодията, Роман Стручков аранжировката, пансаж устуута уонна оҥоруута. Сэбдьэтон бу кыргыттар тэҥҥэ ыллаабыккыт суус диэн тоҕо дуэттаатыгытый, туу ханаа маннык киирдэнаар тус-туспаллыгытааччыгытчына. Биһи Аленалыын хас даҕаны ырыаны дуэттыы сылдьыбыта омук да тылынан буоллун. Онно баҕа санаа баар этэ хаһан эмит маннык сахалыы тылынан дуэттыахпыт диэн. Соһуччу баатык бу хаасти. Бу ырыа дьигинэн сыппытар аатта. Алена бээн хоҕото ылдыхтаатын дии. Суох, маны как раз куйаар буолу кытта бииргэ ылыахтаатыбыт, дуэттыахтаатыбыт. Онтон кини улаана хадара кыргыттарга бассар баҕайы ырыа эбит, уол хадаҕара не в тему буола диэбитэ. Ол иһин она бастаан эйиэхэ эппитэ бастаан Айсаҕа предлагал. Бастаан миэхэ, ха, миэхэ бастаан этэн көрбүтэ, эн хоҕото ыллыгын дуо диэн буолбута. Онтон бүтэһигэр кэлэммин хадыр Аленалыын түргэн баатык ырыабытын оҥороммут, бу Сахабыт сирин радиоларыгар эһиэхэ телевидениеҕа аламмыт сүрэхтээппит. Онон наһаа дьоллоохпут бу ырыабыт үрдэлгэ киирбитигэр. Сөп, наһаа үчүгэй. Эҕэрдэлиибит үрдэлгэ киирбитинэн аны билигин күндү доҕоттор. Төрдүс ырыабыт дьэ ханныгый, дьэ кимиэхэ туттараллар, ханнык толорооччулар кэлэллэрэ буолуой, ону көрүөххэйиҥ эрэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ быйыл үрдэлбитигэр Арчы бөлөхтөн үс эдэр уол киирдэ, онтон биирдэрэ манна куоракка баар, ону дьэ кини тутаммыт дьиэтигэр дьиэтин билэммит аадырыгар кэллибит. Здоровый сен! Хайа кыппыр киһилээх чаҕылхай түгэҥҥэ чаҕылхай түгэнинэн эҕэрдэлиибит! Махтал! Ол курдук эйиэхэ үрдэл саха бастыҥ ырыатын бириэмийэтин ыҥырыы туттарабый! Оҕо көрһөдьаан. 4 января. Махтал улахан. Оҕоҥ көрһөдьаан. На, оҕом Привет! Привет, Тямир. Привет! Привет! Дьарыкталыыбыт, өрөмүлгө күүтэбит, онуттан тохсунньу төрдүс күнүгэр үчүгэй бэлэмнээх кэлин диэн уолттар күн Уолтарбыт кэлиэхтээхтэр. Уолттар тааттаабаллар дии. Тааттаабаллар, Дьэ кэтэһэбит эрэн долгуйа. Дьэ, махтал. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Соҕону көрдүбүт, ону тэҥэ дьэ кини аҕата уонна дьэ икки уолаттар буолан биһиги студиябытыгар киирэллэр. Арчы бөлөх, баһаалыста уолаттар киириҥ. Бүгүн оттон анаан-минаан Тааттаттан икки уолаттар иккиэн айаннаан кэлбиттэр, дьэ бэлэмнэнии бөҕөлөрө, өссө долгуйар буолуохтаахтар, оттон ырыаларын ханнык ырыалара киирбитий диэн интириэһиргиир буоллаххытына күндү истээччилэр, көрөөччүлэр. Чаҕылхай түгэҥҥэ диэн Арчыман номоҕон тыллара, Арчыман номоҕон Роман Дедюкин, Айсен Дедюкин мелодиялара, араас кэтэбээлэрэ быһылаах, Роман Дедюкин аранжировката, оҥоруута. Таатта Баайаҕатыттан кэллилэр икки уолаттар да. Аһа ити кимнээҕий көрдөрүҥ эрэ. Ити уолаттар иккиэн Таатта Баайаҕатыттан айаннаан кэллэр, онтон оҕолоох уол эн олороҕун. Дьэ, үрдэлгэ киирэр киирдигиттэхтэринэ хайдах санаа киирдэни? Баар тидэнни канаа бу холобур бырыһаттара биһи кэтэһэ дьылпыт дииллэр. Онто эһиэхэ? Соһуччу улар. Соһуччу. Биһи булаана холобура үрдэлгэ киирбиппититтэн холобура сүргэбит көтөҕүллэ хартаайы билигин. Ырыабытын оттон айбыппыт диэн оттон дьоҥҥубутугар эргэбитигэр анаан туох баар маннык үчүгэйи түмэн үөрүүлээх-көтүүлээх түгэннэр элбээтиннэр диэн айдах айбыппыт. Сөп. Ол ото ырыаҕыт туһунан биһиги кэлэр блокка кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит наһаа интириэһиргээп буолуохтаахтар. Буолаттар дьэ ханнык ырыаннан киирбиттэр эбитэ буолла, ону көрүө этибит диэннэр. Ону биһиги биллэн турар биллэрии кэнниттэн хайаан даҕаны биллэриэхпит. Сөп уоннаттан биһиги ысымыс илдьиттээхпит. Мана эһи хуруйдугут даҕаны аллара экраммыт аллараатыгар барыта таххан иһэр. Бу ырыаһыттарганаангыт эһиги баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын, тугу токкуйдуургутун, баҕар миэхэ даҕаны ыйытыыларгытын эһиги суруйуоххутун сөп. Онно биһиги хайаан даҕаны бу тутан көрөн олоробут. Барытыгар биһиги эһиэхэ хоруй буламмыт эппиэттээн иһиэхпит. Сөп. Уоннаттан бүгүн саҥа ырыалары билиһиннэрэрбит иккис түһүмэҕэр клип диэн баар. Үрдэлгэ биһиги клип күрэҕин эмиэ биллэрбиппит. Онуоха дьэ бүгүн ханнык клип киирэр эбити, ону биһиги эмиэ билиэхпит. Онно эмиэ биһиги анаан-минээн режиссеру ыҥырбыппыт. Сөп күндү доҕоттор, бука барыгытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт. Ырыа музыка эйгэтин кытары бииргэ буолуҥ, интэриэһиргээҥ, көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырабыт уонна кылгас тохтобулга барабыт. Дьэ, ол кэнниттэн күндү доҕоттор биһиги ырыаларбытын көрүөхпүт уонна истиэхпит. Манна биһиэхэ ырыаһыттарбыт олуһун диэн долгуйан олороллор. Бэйэтэ олох биле спортка киирсии кэриэтэ тэҥэ, онон дьэ көрсүөхпүт. Бирде үтүө киэһэннэн күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, эһиги Үрдэл национальнай музыкальнай биэриини көрөҕүт. Сөп, оттон билигин биһиги бастакы ырыабытын билиһиннэриэхпит иннинэ ырыа туһунан кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Иван Лаврентьевы бастаан саҕалыыр сөп. Маныаха буоллаҕына Иван ырыатын эһиэхэ санатар эбит буоллахха ытык дойдум диэн. Аха, дьэрэ дойду туһунан ырыаҥ эйиэхэ суох этэ. Суох этэ, аха. Бу ырыаны буллаҕына Нам улууһугар бултуу таххан баран Николай Уваров диэн бэрт талааннаах эмиэ мелодист, автор уол баар. Элбэх ырыалары таһаарбыт уол бу уол атах бу уолу кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэн, бу санаа үллэстэн баран бу маннык ырыа баар диэбит, ону истээт таһараас сөбүлээбитим. Аны өр өр кыммакка манна Владислав Петровка аранжировка оҥорторон, пансажка записьтаан баран сразу таһаарбыппыт. Манна эйиэхэ хоруйбуттар Иван Лаврентьевка кыайыыны-хотууну дойдуҥ дьоно Үөһээ Бүлүүлэр киэн туттабыт, астынабыт. Үөһээ Бүлүү эбиккин дии? Үөһээ Бүлүүбүн аһаа. Махтал! Сөп дьэ уонна билигин ырыабытын тутатына ыллатан иһитиннэриэххэ, эйигин сыанабытыгар ыҥырабыт, баһаалыста, уонна оттон ырыабытын истэбит. Иван Лаврентьев «Ытык дойдум». Хайа да сиргэ тиийдэрбин, төрөөбүт дойдум сүрэхпэр. Ханнык да өрүскэ суннарбын мин күүһүм төрөөбүт үрэхпэр. Төрөөбүт дойдум салгына улааппыт алааһым тыына норуотум үүнэр кэскилэ ытык дойдум эн илиигэ алаас сыһыы. Күөх кырдал тула өттүм айылҕам Сонньуйар күҥҥэ абырал киэҥ туттар дойдум буолар Төрөөбүт дойдум салгына Лаппыт алааһым тыына Норуотум үүнэр кэскилэ Ытык дойду мэнилигэ Иэдэспэр имэрийэ охсуллар Алааһым мүөттээх салгына Олоҕум дьоллоох кэмнэрэ Сүрэхпэр хатаммыт сирдэрэ Ыараханы көрсөр түгэҥҥэр төрүт буоргун санаан ускуй Хоргутар курус күннэргэр дойдугун санаан эн утуй Төрөөбүт дойдум салгына Лаппыт алааһым тыына Норуотум үүнэр кэскилэ Ытык дойдум эн илигэ Төрөөбүт дойдум салгына Лаппыт алааһым тыына Норуотум үүнэр кэскилэ Ытык дойдум эн илигэ Ытык дойдум эн илигэ Ытык дойдум эн илигэ Иван Лаврентьев, онто Иван Лаврентьевка үҥкүүлээн көмөлөстүлэр, киэргэттилэр Уран үҥкүү бөлөҕө. Иваны баһаалыста миэстэҕэр эйигин ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй дойду туһунан ырыаны биһиги иһиттибит уонна көрдүбүт. Онтон билигин Санита Үрдэлгэ киирбитигэр дьон наһаа үөрбүт эбит. Санитаҕа эҕэрдэ, Үрдэлгэ киирбиккинэн ситиһиилэри диэн этэллэр. Сөп. Ырыаҥ туһунан биһиэхэ кэпсээ. Оттон бу сыл олунньутугар сольный концерпын оҥорорбор сүрүн маннык концепция ырыа наада диэн түмүккэ кэлбиппит. Командабын кытта олорон онно ырыа наада эбит диэн. Ону буоллаана ким бу дьахтар ис туругун толору чувствуйдаан ырыа айан хөбүн отон быһаарыстахпыт дии онно Инна Донская кэлбитэ. Онно маннык хорсун ийэ, күүстээх ийэ тугу бартын бээтигэр хүгэһэджаар да, ону ытыыры хаһан да көрдөрбөт, бартын кистии тутар туһунан хэп, ону били күүстээх ийэлэргэ аналлаах оннук ырыа наада эбит диэн санааҕа кэлбиппит, ону Инна Донскаяҕа эппиппитигэр тута өйдөөбүтэ. Хасыныгар хуруйан ыыппыта хоһоонун уонна маннык примерный мелодиятын. Онтон биллэн турар хасса да уларыйан уларыйан бүтэһигэр маннык түмүктээх буолан тахсыбыта. Ой, наһаа интириэһинэй дьиже доҕоттор, билигин биһиги Санита ырыатын истиэхпит чахчы даҕаны күүстээх ийэлэргэ бүгүн ийэлэр күннэрэ диэ өссө диим. Ийэлэр күннэринэн өссө биирдэ эҕэрдэлиибит уонна бу ырыа били музыкальный эҕэрдэ быһыытынан эһиэхэ бардын диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннуттан ырыабытын билигин биһиги эмиэ көрүөхпүт, истиэхпит. Инна Донская Даяна тыллара, мелодията, Любовь Зыкова аранжировката, Добун студия устуута, оҥоруута. Ырыабыт аата Мин эмиэ Санита Ай. Санитаны эмиэ сыанаҕа таарабыт. Сылайарбын биллэрбэккэ Санаам күүһүттэн күрэйэбин Барым суоҕум бу эрэ Көнө суолу тутуһабын Суобаһым ырааһынан Сири сырдатары Дьиэ кэргэним туһугар Тулуйан барытын. Хорсун санаа хаммар бар, ол эрэн ытыр түгэннэрбин ким да билбэт, ким да көрбөт. Мин эмиэ хараҕым уларын барыттан саба тутаммын кистиибин. Мичээрим сылааһыгар саһараммын тулуйабын хаҕыс олох тыалларын. Тулуйабын кистиибин. Мин атын буолбатахпын Мин эмиэ сонньуйабын Санаа куута буолбакка Алдьатабын мэһэйдэри Күүстээх ийэ эмиэ ытыыр Сылайар ардыгар дьиэ кэргэним туһугар Дьолуһан сыҕыым хорсун санаа хаммар бар Ол эрэн хараҕым уларын Бичэрбэт сэмэйдик кистиэҕим мин эмиэ Хараҕы буларым Барыттан саба тутаммын кистибин Мичээрим сылааһыгар саһыараммын Тулуйабын хаҕыс олох тыалларын Мин атын буолбатахпын, өрүү күлэн эрэ Дьылҕахан оонньуура буолбакка күөрэйэҕин сирдэҕин Арыллабын бу олоххо Кынаттанан мин дайабын Ааспыты ахсарбакка Саҥа күүһү ылынабын Санита Ай, ол үчүгэй ырыаны иһиттибит, чахчы даҕаны бүгүҥҥү күҥҥэ саамай сөптөөх. Чахчы күнү доҕоттор, ийэлэрбитигэр бары болҕомтолоох буолуоххайыҥ. Хайдахтаах курдук бу хас биирдиибитигэр ийэлэрбит кыһаллаллара буолуой. Билэ эрийэллэр, билсэллэр, ону хадары куруук билэ ээ чэрийдилэр диэбит. Кинилэр наһаа ото хаамай болҕомтолоох дьоммут биһиги күн күбэй ийэлэрбит буолаллар. Маны арчы бөлөх уоттара туох дии санаатыгыт? Хайдах ырыаны? Истиҥ баайары, хаддара бэйэм кэргэммин, ийэбин ханаан ыллым. Кыратык уйадыйдым даҕаны. Онно туораттан көрөбүт булаһын биир хаддара кинилэр кыһаллалларын, көрдөрө сатаабаттарын, хаддара ис-испиттэн чувствуйдаан ыллым. Дьиэ үлэтигэр төһө көмөлөһөҕүтүй уолаттар эһиги? Этэллэр дии, кыргыттар иһити муостаны хуйуохтаахтар үлэлииллэр үлээн кэлэн баран ас астыахтаахтар. Эһиэх билигин аныгы эдэр ыччат дьэ тугу толкуйдуур эбити хайдаҕай? Ото холобур биһи дьэгэрим оннук буолбатах. Тэҥҥэ холобур иһити хуйсан, муостаны хуйсан, таҥаһы уйан диэн курдук. Иһити уйабыт, муостаны уйабыт, дьиэни хомуйабыт. Наһаа таһаны хуоттарга. Иван Лаврентьев тоҕо күлэн кэбистэ. Хадара кини үлэлиир ыллыыр көмөлөспөт быһылаах. Хайдаҕа? Ох көмөлөһөбүн ол иһин күллүм ити. Ээ, олаата бартын ас астыаххын хөп. Ата ас астыахпын хөп. Мосто хуйаҕын. Наһаа үчүгэйдим. Чахчы киһи эр киһинник буолуохтаах. Ити ырыаҕа да иһиллэрин курдук кыыс аймах барытын тулуйа сылдьар дии. Түп-түргэнник аһылык астыахтарын наада, оҕолорун көрүөхтэрин наада, үлэлиэхтэрин наада, дьэ ити курдук. Сэп күнү доҕоттор, билигин биһиги буоллаҕына иккис, үһүс түһүмэхпитигэр киириэхпит, онно кэлэр ырыалары истиэхпит. Сэп, онон бэлэмнэнэ олоруҥ. Манна буоллаҕына олох илдьиттэр кэлэллэр. Эҕэрдэ үрдэлгэ киирбиттэргэ ГН-ны көрөн үөрүү бөҕө аҕанныбыт, саҥаҕын истибэтэхпит ыраатта диэбиттэрэ. Наһаа үчүгэй киһи. Ааҕан үөрэрэ. Санитай, как всегда, красавица, молодец диэбиттэр. Ити курдук хоруйбуттар. Айсалааҕа көрөммүт наһаа үөрдүбүт диэбиттэр. Айса Туймаада ырыатын оҕото дуо? Хаһан эрэ түөт кыс Туймаада оҕолоро диэбиттэр. Бу дьони барытын ыйытыахпыт сыыһабыт манна суруйбуттар. Ону барытын биһиги биллэрии кэнниттэн билиэхпит. Онон кылгас тохтобулга барабыт. Өссө бирдэ үтүө киэһэннэн билигин буоллаҕына биһиги Арчы бөлөх уолаттарыгар киириэхпит сөп. Кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Арчы бөлөхтө ханнык ырыаны ыллыыллар эбитэ буолла диэн истээччилэр көрөөччүлэрин тиэһиргиир буолуохтаахтар. Бу олороммунара токкуйдаатым ээ. Арчы бөлөх диэни ханна эрэ истибитим мен диэн токкуйдаатым. Хаҥа ырыаҕа кыттыбыт эбиккит диэһиги. Онно ханнык ырыанан кытынныгыт этэй? 2016 Уларыйабын диэн. Уларыйабын диэн ырыанан кыттаһа 16 Бу бу хастаабынан үһүөн. Мына биһи бу Арчыманнын иккиэн кытта. Бенин күлээбитим. Энин күлээбитиҥ. Олох айар эйгэлээҕэбиккин дьэ. Аха. Ырыаҕыт туһунан чэ кэпсээ. Ырыабыт буллаҕына сайын, сайын ата. Сайын олороммут үчү үрүн түн кэмнэригэр чаҕылхай түгэҥҥэ диэн ырыабытын онно үчү туора үчү кэрэ маннык таһаарыылаах оҕус ырыаны уруйа хаалыахпытын баҕарбыппыт. Баайаҕабытыгар оруобуна ыһых кэмин кэмнэригэр ол кэмҥэ айыллыбыта. Дьиэбитигэр олорон тэҥҥэ араас олорон онно же барыта хоруллубута, оҥоһуллубута, музыката же онно же таҥаллыбыта. Ырыабыт хит буола дии санаабыккыт маннык үрдэлгэ кэлэн олоруохпут дии санаабыккыт. Хоох була. Онно олорон хоох була. Оннуттан бу үрдэл, быйыл үрдэлгэ киирээх диэбиттэриттэн соһуйан, дэлби. Мантан өссө канаттанан халгы ырыаларгытын айан киирэн бараҕаппылаай. Оннук. Тохтоон хаалбакка пулаайы. Олох биирдэ бэриллэр диэн баран иннигит диэки түһүнэ тураҕыт. Манна суруйаллар. Арчылар астыктар, чахчы үчүгэй ырыалардаахтар, киһини мотивациялыыр, истиҥ ырыалар, эҕэрдэ үрдэлгэ киирбиттэринэн, бастакыларын киирдэхтэрэ дии, туох аналаах олороллоруй диэн. Үөрдүбүт диэтигитти? Үөрэн була. Соһуйан, үөрэн. Долгуйа. Үһүөн биир дойдулаа баатаҕайдаргыт да үһүөн. Баайаҕаларбыт. Баайаҕа. Биһи Арчыманнын бииргэ төрөөбүттэрбит. Бииргэ төрөөбүттэр. Убайдыы бырааттыларбыт үһүөн. Убайдыы бырааттыларбыт бу Роман Лана двоюроднайбыт. Аҕабытынан. Бары дедюгиннар диэн буолабыт. Аха. Дьэрэ кэтэһэн олороҕуттаа көрөөччүлэр, истээччилэр. Дьэ билигин биһиги истиэхпит, көрүөхпүт ырыаны эһиэхэ билиһиннэрэбин. Чаҕылхай түгэҥҥэ диэн ааттаах Арчыман номоҕон тылларам, Арчыман номоҕон Роман Дедюкин, Айсен Дедюкин мелодиялара, Роман Дедюкин аранжировката уонна оҥоруута. Баһалста, Арчы бөлөх манна киирэргитигэр. Десь билигин көрүөхпүт, истиэхпит. Таһыныаха. Дьиҥ үөрүдэн тугун мин билэр курдугум. Эбэтэр өссө ким эрэ бар дуу Кырдьык итэҕэйэр эмиэ эн курдук бэйэҕэр Хаһан да баҕарбат эйиэхэ куһаҕаны Онно киһи баар бара боло даҕаны Олон төттөрү долгуйума дьолгун эрэ ойуулаа Кутун сүрүн эйгэтэ хараҥаттан тэйиэҕэ Сырдык санаа иэйиитэ бар сүрэххэр эйиэхэ Хайдах эрэ туох бар санаам миэнэ барыта Бу үүммүт дьикти түгэҥҥэ Халлаантан тыгар күн сырдыга Атыннык миэхэ көһүннэ Хайдах эрэ эбэтэхэ түүбүтэн Бэйэбин бу барым тухары өйдүүрбүтэн Дьиҥ букатын уратытык олох кэлэн атыннык Хаһан да билбэтэҕим буолар эбит туйэтэҕим билибэккэ Олуһун небэккэ Туохха да төрүт сарамайыҥ небэккэ Кэлбитэ, киирбитэ, иҥмитэ бэйэтэ Итэҕэйэбин бу чаҕылхай түгэҥҥэ Чахчы биллим толору дьолу бу кэннэ Эрэнэбин бары дьоммор эйиэхэ Биһиги сүрэхпит ол дьолунан тэбиэҕэ Итэҕэйэбин бу чаҕылхай түгэҥҥэ Чахчы биллим толору дьолу бу кэннэ Эрэнэбин бары дьоммор эһиэхэ Биһиги сүрэхпит ол дьолунан тэбиэҕэ Арчы бөлөх, наһаа үчүгэрин иһиттибит, браво! Истибит ырыаҕыт эбит да? Сөбүлүүр ырыам эбит дии. Сөбүлүүр ырыам эбит. Э, сөбүлүүр ырыаҥ эбит. Радиоға, радиоларга анаптыһаччы дии. Радиоларга Элбэхтэ истибит ырыа. Сөбүлүүр ырыабыт ол. Ол иһин истээччини албыннаабаккын диэнэ. Ырыа таҕыста даҕаны, чахчы хит ырыата киирбит. Аһанан эҕэрдэлиибит. Долгуйдугут аҕай да. Долгуйан ба. Оннук даҕа буллаа дьэ. Дьоттон билигин биһи кыргыттарбытыгар киирэбит. Манна хуруйаллар аҕай дьэһини көрөн үөрбүттэр. Айса куолаһын наһаа күстээх диэн хуруйбуттар. Спасибо. Көрөммүт үөрэбит диэбиттэр. Алена айди привет диэбиттэр. Дьэ эһигини көрөннөр наһаа үөрбүттэр. Манна биһи көрөөччүлэр истээччилэрбит билиһиннэрэллэр. Аха. Элбэх да элбэх манна илдьиттэр кэлэ тураллар, ону көрөөрүҥ дии манна экран аллараатыгар барыта ти ватсапкыт тахсан иһэр. Чана эһиги ырыаҕытыгар киирбиппитигэр баарын кэпсээбиккит дии. Ырыабыт аата да күүстээҕэ эбит дии. Сулус. Сулус диэн. Туох туһунан? Бу сулус диэн именно биһиги сулустарбыт иһин буолбатах. Бу биһиги эдэр ырыаһыттар буолахпыт дии холобура иһин биир. Биһиги эмиэ инникитин сулус буолан сандаарыхпытын баҕарабыт. Сулус биһиэхэ халлаантан көмөлөс сигин диэн ник суолталаах ырыа. Сулус биһигини кытары бииргэ буол диэн да? Типа освещай нам путь диэбит курдук, короче, наш творческий путь. Мин Аленаны оскуола иккис оскуолаҕа бииргэ параллельно үөрэммиппит дии. Э, да? Аха, аха. Ото буоллун. Ону тэҥэ буоллаҕына хайаабыппыт дии. Били Игорь Егоровтаах Лэгэнтэй концерттарыгар эн кыайаҥҥын ырыа тугар төрөөбүт күндү Аха, арба, он было такое. Аха, инниктен буолбутун наһаа өйдүүбүн ол кэмтэн дьэ күүскэ эстрадаҕа таххыбыт. Бэйэм тускунан баһаалыста кэпсээрэ көрөөччүлэргэ. Туспунан да. Тох тох диэн именно. Билбэтим тугу кэпсиэххин баҕараҕыный? Хантан төрүттээххин? Төрүтүм диэн Уус Алдан, уонна Чурапчы. Онтон манна куоракка улааппытым, иккис оскуолаҕа үөрэммитим. Аха, онтон билигин университетка параллельно эмиэ үлэлиибин, физико-технический институтка, кафедра технологии обработки драгоценных камней и металлов диэҥҥэ барбын. Аха. Онно бу главное ырыа. Үрүн хаамай ырыаҕын илдьэ Сэ билигин дьэ ырыабытын Сулус диэн ааттаах ырыабытын көрүөххэ истиэххэ Альберт Третьяков куйаар оротыллара мелодията, Роман Стручков аранжировката, пансаж устуута уонна оҥоруута. Сулус. Аралыха жеримнир Мин сулуһум күлүмнүүр Баҕа санаабын толор Эн миигин бүгүн дьоллоор Эн сулус аптакын Эн миигин. үчүгэй Алена Айди уонна Айса. А уолаттар ырыаны төһө билээтигит? А? Туран туран үҥкүүлээн барыах курдуккут да? Наһаа үчүгэй. Тахса биһи манна олороммут эрэ тураммыт үҥкүүлүү сыстыбыт. Сеп манна отто биһиэхэ илдьиттэрбит эмиэ кэлэ тураллар. Айсаҕа наһаа элбэхтэ ыйыппыттар кэргэннээх туо диэн интириэһиргэттэр. Наараны ыйыталлар Сеп билигин отто биһи отору кэмин ону билиэхпит, онтон билигин биһики кылгас тохтобулга барабыт. Дорооболоруҥ, Үрдэл национальнай музыкальнай биэрии буола турар. Санатабын, биһи бу үрдэлбитигэр ырыалар эрэ буолбакка, клиптар эмиэ киирэллэр. Дьэ, бастыҥ клибы биһиги эмиэ хайаан даҕаны чиэстээччибит. Онуоха бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа дьэ үлэлээн дьэ элбэхтэ режиссердаабыт, олоҕун анаабыт да диэххэ сөп. Аха, биһиги биир идэлээхпит кэлэн олорор, Ньургуяна Дьол Антонова клип режиссера кэлэн олорор, тутаһаныхайын. Отон ким клибын оҥорбутуй диир буоллаххытына, Юлиана толоруутугар Алгыстаах алаадьы диэн ырыатыгар клип. Баһаалыста Ньургуяна, дорообо. Үтүө киһэнэн, гея үтүө киһэнэн үрдэлгэ киирбит ырыаһыттар, артыыстар. Оннуттан үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэри мин наһаа үөрдүм махтал ыҥырбыккытыгар болох төрөөбүт дьиэбэр кэлэн олорор курдукпун сөп. Ахтан-ахтан бараммын, эһигини ахтаммын, дьиэбин ахтаммын. Оннуттан ис испиттэн долгуйабын. Наһаа үчүгэй Ньургуйаананы ийэм манна биһиги көрсүбүппүтүттэн олуһун диэн үөрдүбүт. Оннуттан дьэ клибиҥ туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Бу клип буоллаҕына Юлиана, Дьүрүйээнэ Кривошапкина дьиҥэр да мин дьүөгэм дьүөгэлэһэр балахпыт Чоротурукаттан киниэхэ бу кис клиппын устубутум. Кини дьүөрэл ырыатыгар Уран Уран хаан диэн наһаа үчүгэй бөлөхтөөх дии. Ол бөлөҕүн кытта ырыа таһаардахтара дии алгыстаах алаадьы диэн ону эрийэр. Киэһэ аҕыс чааска. Көрсүөххэ, олох мин көтөбүн, миэхэ клип наада диэтэ. Киэһэ аҕыс чааска көрүстүбүт. Хасын эрэ бириэмэлээхпин, онно бириэмэм суох, онно саханыгар күҥҥэ кэлэбин, көтөн, онно эмиэ ол биир күннээхпин диэтэ. Ээ, оо, билэрим буола дии хоння. Ыксал бөҕөннө хасыа дойон турдубут, бараммыт уһуллубут хасыа да үтүө чааскылы үлэлээтибит сеп, онтон аныскытыгар кэлбитэр эмиэ хитер устан бараммыт ыһыах иннигэр тахсыахтаах клиппит ото кырдык тутуллан арыы хойут тахсыбыта. Ол гынан барантан бу алгыстаах алаадьы диэн бары кыргыттар, дьиэ кэргэн бу ийэлэри билэр буоллахпытчы саха киһи сиэринэн да саха киһи сиэринэн бу иччилэрбитин айыыларбытын айах тутабыт. Бэйэбит оттон туох эрэ били хайа долгуйдубут да эмиэ алаадьылык хаммыт ыт таһаараммыт алгыстанабыт, ыраастанабыт да кэргэттэрбит ханна эрэ бараар гыннахтарына олох алаадьы тоһох табыллыбаппыт да. Онон бу маннык нууччалыы таха гимн курдук буоллаҕа дьи. Ханнык баҕар дьиэ кэргэнин гимнин курдук ырыа буолан тахсыбыт сэ. Уонна буоллаҕына туохтуур Юлиана буоллаҕына эбээ буолбут эдьи. Бу клипкэ кини эбээ быһыытынан сүрэх манна сүрэхтэнэн дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэтин дьиэ кэргэнин көрдөрдө. Кыыһын, күтүөтүн, сиэнин сөп кини аһаа саҥа били олох саҥа били кэллээчэ. Уонна овсанан түөт новелла, түөт дьахтар дьиэ кэргэн тугун көрдөрдүбүт сөп араас тугуттан кэмнэриттэн араас ыал дьиэ кэргэнин көрдөрдөхпүтчэ холобура Татьяна Легантьеваны дьүөгэбит Татьяна Легантьева артыыс да Саха театрын артыыһа дьиэ кэргэнинээн эмиэ ийэтинээн икки кыра кыргыттарынаан Наһаа интириэһинэйбит клибы көрө илик дьон баҕар эмиэ бааргыт буолуом. Билигин биһиги күндү доҕоттор Саха телевидениетыгар клибы көрдөрөбүт. Үрдэлгэ киирсэр клип буолар. Бу Юлиана Кривошапкина ырыатыгар. Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр ыраахтан анньыйар анаабын аймардын хараҕа мичээрин үргэтэ көнньүөрэн. Атаннаах мөҥүөннээх аргырдаах ол хаккы Тэнийэн үөскээбит өбүгэм барахсан Күнтэн күүс көрдөһөн алҕабыт алгыһа Толбонноох тойуга тулабар дуорайар. Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр, Алгыстаах алаадьым астанар кэмигэр. Алуотум күөдьүйэр үөрүүтүн үрдэтин, Дьиэм иһэ алаадьы ытынан дыргыйар, Ыраахтан ыанньыйар анаабын аймардан, Үрэхпэр уһуктар өбүгэм мөссүөнэ. Дьэрэ оттон бу клибы киһи даҕаны чахчы көрөн астынар, дуоһуйар, хадара киһи чуумпура түһэр курдук буолар. Аха, Ньургианы бэйэҥ туох дии санаатыҥ? Холобур, киһи режиссер устан баран бэйэтин түмүк санаата баар буолар дии. Төһө бээҕэр критичнэй гыный режиссер быһыытынан? Пинһэп осынан бу клибы устарбыт саҕана ол манна кэлэммин үрдүлгэ олоруом дии санаада хоһпуллаа дии мин оны токудаабаппыллаан эн тута билигин айар үлэҥ төрүүр билигин таххар онон хаалар буллаҕа дии ханнык баар режиссер конечно самокритичный конечно эн билэр буллаҕын дии өссө бириэмэлээн булар маннык гыныам этэ ник гыныам этэ өссө эбии хаччылаан булар ини гыныам этэ маны гыныам этэ диэн хэп онно билигин эн буолан таххыбытын кэннэ куһаҕан чүү диэбэт плане эн хас биирдии айымньыҥ эн оҕоҥ курдук буллаҕа дьэ эн искиттэн таххыбыт төрөөбүт айымньыҥ буллаҕа дьэ Хөп. А так былаана мин Ульянабар, Ульянам дьүөгэм бу айар үлэттэн наһаа сөбүлүүбүн, сүгүрүйэбин. Олох исиспиттэн, ол иһин хаһан баар кэнсиэрэ буоллун, туох эрэ ролига буоллун, даже пандемия кэмигэр саһа саһабыт били таһачы таххар көҥүллэммэт дьэ. Аха, таһачы таххар көҥүллэммэт кэмигэр саһа саһабын кэргэминээн кэлэн били дьиэттэн олорон камераны концерт иин устан ииннээн хэмиэннэн онно били маннык уот туруора туруора каминнаах курдук инчэ элбэх элбэх оҥорооччубут. Ну, манна да үчүгэй ыйытыы киирбитэ. Алаадьыны хатаабат дьон баар да манна диэбиттэр ыйыппыттар. Алаадьыны бараһатыгыт, астыгыт. Астаан. Бараһатыгыт. Уоттар алаадьыны астыгыт. Оҥор хаһан да алаадьы астаан көрбөтөҕүм. Отарчы уолаттара. Там. Астыгыт. Атам ба. Аны биир рецебинэн оҥордоххуна алаадьы араас араастык хатанара батта ди. Хайка хайка алаадьы. Орох киһи киэнэ хадара били эмис оҕус буолар, кимиэнэ эрэ кыратык арыына барбыт буолар, кимиэнэ эрэ төттөрүтүн хадара өссө онно уруһуй курдук таххар ди маннык үрэх курдук таххар, туох курдук араастаах буолар. Билгилэнэллэр игин ди. Мин буллааны бу оператор оҕотторбун наһаа өһөбүлээбитим сеп. Бэйэм эмиэ устубутум ханнык эрэ түгэннэрин. Бэйэм эмиэ устабын ол гынан баран эдэр оператордары түрүлүрбүн наһаа астынабын. Били студент оҕолор иккис курстар Ушницкай Альберт уонна Герасимов Вова диэн хэп. Эдэр оҕолор хаһан баар били харахтара умайа сылдьар хаҥатта хаҥан оҥорорго барытыгар бэлэмнэр дии. Ону кытта эмиэ умайа-умайа баран иһэҕин. Эн уопуккуттан бэссэҕин кинилэр иэхэ эдэр хаас эрчимиттэн диэ. Барытын тугу эн билэ сырдааҥылы сылдьаҕын дии. Юргиянаны көрөн үөрдүбүт кини завод биэрини наһаа чүдүк ыытааччы диэн манна суруйбуттар. Дьүрүйээнэ алгыстаах алаадьы клибын сүрэхтэнэригэр сарсыарда хаҥа күн биэриигэ көрбүтүм, тутатына сөбүлээбитим диэбиттэр. Алена Айдига манна ыйытыы киирбит эбит, хаһан айар киэһэтин оҥороруй диэбиттэр. Ой, мамочки! Ол туһунан бааллар дуу, арыы эрдэ дии саныгын дуу? Кыратык эрдэ буолуо мин санаабар өссө үлэ иннибэр өссө элбэх үлэ кэтэһэр. Ол үлэлэрбин бүтэрдэхпинэ, мин уже бу маннык сатаан такой айар киэһэ улахан маннык ынырык добротный сатаан киэһэ сатаан оҥоробун диэтэхпинэ оҥоробун. А так обязательно оҥоробун. Мин санаабар. Эһиилигин оҥорор инибин. Онто эйиэхэ Сыалым оннук. Клиптааххын дуо? Клип туһунан кэпсэтэ Клип, олорор. клиптардаахпын. Хаста клиптаахпын бээ тохто. Тохто. Көтөбүн диэн ырыаҕа клиптаахпын. Онно бile Саҥа дьыл диэн клиптаахпын, Ыллык диэн клиптаахпын, өссө икки клиптаахпын. Элбэх короче. Наһаа элбэх клиптааҕа эбиккин дии. Аны клип устарга наһаа элбэх ыра барар, наһаа көннөрү буолбатах. Ол иһин холобур ити атын Россия ырыаһыттара ырыа таһаардылар даҕаны бу хит буоллун дьон өйүгэр санаатыгар киирдин диэн тутатына клип усталлар. Онтон биһи хабыт иригэр аһар оннук айда илик. Өбүлэһэҕит? Биир киирэн иһэр оннук. Киирэн иһэр гынан баран наһаа оннук күүстээхтик буолбатах. Тоҕо оннук устубаппыт буолуой? Российская эстраданы бу омукирин эстрадатын ылан көрдөххүнэ кини маннык инди олором этэ бу десятка лучших песен пятая четвертая инди бартын биллэрэн иһэллэр маны лейбллаах буолаллар хэп ол лейбл буолаахылай команда буоллаа ди олор элбэх киһи үлэлиир биир артыыска хэп олор буоллаҕына бэйэлэр маннык сыаллаахтар хоруктаахтар холобур ылгыбыччы кыыран таһаарабыт уонна ол ырыалары барытар клиптыыллар холобур ол улахан үп-харчы эргийэр онно улахан тулхайыр ол иһин буоллаана кинилэр хыллар хоруктара маннык таһааран иһэллэр буоллаадьы биһиэх оннук буолбатах биһиэх хас биирдии артыыс оҕотох диэбит курдук. Үргээнэ оттон тутатына ыйытыы үөскүр. Бу клипка төһө элбэх харчы барбытай? Клипка буоллаҕына харчыттан иҥнэллэр эбит артыыстар. Ага, в основном Мин клибы мээнэ устубаппын сөп. Клибы устубут клибим элбэх ол гынан баран мин сүрэхпэр сытар ырыа буолуохтаах, киһитин сөбүлүүр буолуохтаахпын да айар куппун арыйарбар олох мин хөп түбэһэр тандыам буллахпына. Холобур бу ырыаны суруйбут киһи дьүөрэл Уран хаан бөлөх Юлиана уонна мин бойбут тандыаммыт буллаҕа дии. Эмиэ инник бэйэтэ тухтаах. Эйиэхэ доҕордоһуу сыһыан. Суох. Тостубут клиптэрим барыта эмиэ туох оҕустар. Эмиэ инник тугун эрэ сөбүлүүр буллахпына киһитин, ырыатын оччоҕуна умса төннө түһэбин. Ол гынан баран улахан хаччыны хаһан да ылбаппын, тоойдоргун өйдүүр буллаҕым дии киһи артыыс. Бу ырыаһыттары кытта үлэлэһиэҥ этэ дуттан. Кыргыттара олох билэбин. Бу кыыс Айса олох куолаһа наһаа үчүгэй, мааны да мааны куоластаах. Онисканы, конечно, билэбит, олох таптыыбыт ырыатын кини куолаһа олох дьүрүрүйэн олорор Владя уолаттары да билэбин. Устуом этэ хайын укту уолаттар ырыаларынан. Сөп күнү доҕоттор, манан эфирбит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри түргэн үлүгэрдик буолла.